Hi, EOJ Bell here. Freedom and liberty both have similar meaning. Freedom, by its etymology, has spiritual connotations such as love. It is a broad and abstract expression. Liberty, by its etymology, has a practical connotation of liberation. It is a social and intelligent expression. However, these two words were used differently until the 18th century than they are today. This is a privileged word such as aristocrats. It is used in the way that aristocrats have freedom and liberty compared to ordinary people. That's right, it wasn't a common and popular word. 1688, British Glorious Revolution. 1776, American Independence. After the French Revolution of 1789, free thought was brought to the masses. The term freedom-liberty became popular. This is called civil liberties. Fighting fascism and communism. Emancipation of slaves, improvement of women's rights, etc. Freedom, liberty is the rights of the people fought and seized. Today, both words mean freedom from, which means liberation. Contains a little. And, from the time the word freedom was introduced to the people to the present day, with freedom comes responsibility. As a result of speaking and acting as you like, you may pay a big price. Yes. Litigious society. What is freedom according to this litigious society? What is responsibility for freedom? It has been debated for a long time. But, to begin with, the problem is that this method is not fair. Those who can pay a big price are those who have some status and money. Depending on the position and money, the price to pay will change from person to person. And, what is the price to pay for those who have no position and no money? Responsibility for liberty, it seems, cannot be defined in such an unfair way. Still, in the real world, people without status and money have little influence on society, so they may have had few problems until now. But now we are in an internet society. Such a person can also have great influence. What will society do with this responsibility? The word equivalent to freedom, liberty in Japan is GU. This is currently a great man who is also a bill of Japan. A long time ago, it is a word when translating the English liberty. But, although this Japanese word GU has existed before then, it has a different meaning. That means negative meanings such as selfish, egoistic, irresponsible. In other words, the word GU as it is used today as it did not exist in old Japan. Japan is a single race, there are no religious differences, and it was a chronically poor island nation. Therefore, survival is more important than freedom. There was no need for the words freedom from. In 1866, the idea of liberty was introduced from the West. After that, there was a movement for women's rights, workers' rights, etc. in Japan as well. It can be said that freedom is fought and won. It can be said that it is not so because it was only introduced from Europe and the United States. And today's Japan, no one knows such a history. It's just that such rights exist and are claimed. はい。自由なんて意味の言葉はなかったですね。日本は自由に対する責任にしても、そもそも訴訟社会ではありません。訴えてやるってこと。欧米に比べて裁判自体にお金も時間もかかるからです。ですから日本人は欧米を羨ましいと思う反面、訴訟社会はやりすぎだと思っています。そして日本のネット社会、日本では昔からリア充というネット差別用語があります。これはリアはリアルの略であり、説明はこちらで。はい。以前はネット社会は現実社会に適応できない者たちの集まりなのだから、リア充はネットから出ていけというような差別的な使われ方をしています。そして20年以上前ではなく、現在もこの言葉は通用する差別用語です。なぜなら20年以上前の SNS、ネット社会では社会に適応できない者たちがネットに多くいました。つまり社会的な立場がないということです。そして多くが顔をさらさず匿名であり、大きな代償を支払うと思うことのない無責任な者たちでした。その中には反社カルト、前科者、詐欺師、ハッカーなども含まれているんですが、これらの人にネット上では何の法的な規制もありません。これらの人たちは逆に平気でネット上で顔をさらけ出し、それを利用悪用します。すでに無責任な立場だという自覚があり、開き直っているからです。もちろん広告効果を期待した一般の人も素顔や顔を晒します。
ですがこのようなネット社会が先に構築されているため、立場がある一般的な日本人の多くがネット上で自分の素顔や顔を晒すのは大きなリスクだと考えています。そうなんです。ネットの自由には初めから公平さがないのです。その上でプラットフォームは自分の著作物だけではなく、相手の著作物であるリスナーコメントなどを削除ブロックできます。相手の著作作品でさえハッキングやパスワードを盗み出して削除や改ざんをしようとする者さえいます。そして他人から盗んだ作品も自分の作品のように改ざんすることも可能です。そうなんです。ハッキングやパスワードを盗み出す行為、それ自体が日本では犯罪ではないんです。それによりどんな実害があって被害額はいくらなのか、お金は盗まれていないのか、そういうことでしか犯罪にならないんですよ。つまり日本ではそもそも私たちのネット上の発言や著作物の尊厳自体が守られていないんです。守られていないのなら初めからネット上に自由などないですよね。まさに無責任でわがままな人が得をする日本のネット社会です。皆さんの国のネット社会はどうでしょうか？無責任な自由になっていませんか？お